A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Hnamv daaih meih mbuo dauh dauh se yiem longx nyei orqc. Yie ganh yaac se yiem longx nyei oc. Mangc gaax ih hnoi mbuo aengx hoqc jienv Ndaawitv nyei jauv-louc mingh. Jaa-ndaangc mbuo oix hoqc ih hnoi nyei jauv nor, mbuo beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh nyei waac. Janx-Kaeqv gorngv tong dux. Tong dux se mbuo gorngv doqc duqv tong fai doqc duqv hiuv, hnangv mbuo mangc nzaangc lo haaix, doqc nzaangc lo haaix wuov, mbuo gorngv doqc duqv tong nyei, doqc duqv mingh nyei wuov nyungc wuov, nor gorngv tong dux oc. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo aav dangh jaa-ndaangc mbuo jiez gorn nor, mbuo haaix dauh dongh wuov maaih gorngv waac nyei ga'naaiv, mbuo koi mienh waac muangx duqv, fai koi YouTube yaac maaih mbuo Mienh nyei waac. Se gorngv mbuo zanc-zanc mangc jienv dimv jienv deix, zoux bun mbuo muangx nyei jauv gauh mbienc yaac gauh hungh hec gauh siepv deix orqc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc liuz, mbuo aengx manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Yie jangx zinh ndaangc dongh yie nyei maengc, zuqc mienv hnoi maaih lamh kaux dorngx. Dongh ih hnoi yie hiuv maaih Tin-Hungh haih tengx duqv yiem yie nyei hnyouv maaih baengh orn. Ih jaax nyei hnoi yie hiuv maaih Tin-Hungh tengx duqv yie nyei maengc baengh orn. Tov mienh muoz haiz liuz naaiv diuh nzung, ganh deix daaih sienx mbuo nyei Tin-Hungh. Yie tov Tin-Hungh hnamv mbuo yiem naaiv lungh ndiev yietc zungv mienh muoz, laanh tengx laanh yiem mbuo nyei maengc. Tov Tin-Hungh hnamv mbuo nyei maengc. Yie gengh laengz zingh taux Tin-Hungh nyei en, Ziouv nyei hnamv za'gengh ndaauv haic. Dongh ih hnoi yie baaux naaiv diuh nzung, ceng mbuo nyei Zaangc Diex Tin-Hungh. Yie tov Tin-Hungh hnamv mbuo yiem naaiv lungh ndiev yietc zungv mienh muoz, laatc tengx laatc yiem mbuo nyei maengc. Tov Tin-Hungh hnamv mbuo nyei maengc. Yie gengh laengz zingh kaux Tin-Hungh nyei ziouc nyei hnamv za'gengh ndaauv haic. Dongh ih hnoi yie baaux naaiv diuh nzung, zengc mbuo nyei Zaangc Diex Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, mbuo muangx liuz nzung mbuo gorngv taux Ndaawitv nyei jauv-louc. Jiex daaih wuov nzunc mbuo buatc gorngv Ndaawitv longc nduqc norm la'bieiv mborqv duqv yietc dauh baeng daaih nqopv njiec ga'ndiev ndau. Naaiv se benx Tin-Hungh caux ninh zoux, liuz ninh yaac dengv Ziouv nyei mbuox daaih zoux, za'gengh zoux duqv mingh yaac zoux duqv tong. Yiem naaiv kang sic jiex liuz, Ndaawitv caux Saulo gorngv liuz waac. Saulo maaih fu'jueiv, ninh maaih dauh dorn heuc Yo^naa^taan. Yo^naa^taan benx yietc dauh longx haic nyei mienh. Yo^naa^taan caux Ndaawitv benx kuv a'nziaauc doic. Ninh hnamv haic Ndaawitv. Ndaawitv yaac hnamv ninh. Ging-Sou gorngv taux Yo^naa^taan hnamv haic Ndaawitv zungv hnamv daaih ndongc hnamv ninh ganh nyei maengc, bun cing gorngv ninh mbuo i dauh za'gengh zuoqc doic, za'gengh hnamv doic. Liuz dongh wuov hnoi Saulo yaac mv bun Ndaawitv nzuonx ninh biauv, liuz aeqv, bun ninh caux ninh yiem naaic gu'nyuoz biauv yiem hungh dinc. Yo^naa^taan caux Ndaawitv laengz ziangx ngaengc waac, ninh mbuo i dauh yietc liuz oix benx kuv doic. Ninh mbuo haaix jangx laanh oix tengx jienv laanh taux mbuo nyei fu'jueiv nzengc. Yo^naa^taan ziouc zorqv ninh nyei lui-ndaauv, ninh nyei mborqv jaax nyei ga'naaiv lo haaix nzuqc ndaauv juang-zinx yietc zungv caux houh hlaang bun Ndaawitv. Liuz, mv gunv gorngv Saulo paaiv Ndaawitv zoux haaix nyungc gong, Ndaawitv yaac zoux duqv cuotv, yaac zoux duqv longx. Saulo ziouc orn Ndaawitv zoux jun-baeng nyei bieiv zeiv. Ninh hnangv nor zoux se zoux bun zuangx baeqc fingx mienh za'gengh a'hneiv haic. Saulo nyei jien yaac caux jienv yietc zungv a'hneiv, weic zuqc ninh mbuo buatc taux Ndaawitv zoux nyei buonc gong, buatc taux Ndaawitv nyei qaqv, buatc taux ninh banh zeic, buatc taux Ndaawitv nyei daamv, aengx caux jienv Ndaawitv nyei sienx fim. Mv baac mienh muoz-doic mbuo hiuv nyei fai? Mbuo mienh naaic se gorngv, mbuo nyei hnyouv mv zeiz yiem Tin-Hungh wuov bung. Mbuo nyei hnyouv mv zeiz gorngv za'gengh benx domh mienh, mbuo ziouc haih maaih hieh hnyouv. Saulo se benx yietc dauh dongh waac jiez gorn longx nyei, mv baac nqa'haav ninh mv muangx Ziouv. Ziouv cingx daaih gorngv oix zuqc tutv ninh cuotv, mv bun ninh zoux hungh aqv. Ninh nyei zeiv-fun yaac mv duqv nzipc jienv zoux hungh. Nqa'haav Tin-Hungh bun Saa^mu^en mingh orn Ndaawitv daaih. Ndaawitv yaac mv zeiz liemh zeih duqv zoux hungh. Mv baac Ndaawitv jiez gorn maaih mengh weic zuqc ninh daix liuz Go^li^atc, mienh haaix dauh yaac hiuv duqv ninh. Liuz mienh yaac a'hneiv haic houc ninh. Ndaawitv daix liuz wuov dauh Fi^li^saa^die Mienh caux jienv zuangx mienh nzuonx wuov zanc, maaih deix m'sieqv dorn yiem I^saa^laa^en nyei zuangx mienh cuotv daaih cangx heix baaux nzung daaih zipv Saulo Hungh. Ninh mbuo njien-youh nyei baaux nzung, mborqv lorh mborqv nzox yaac patv daanh baah. Wuov deix m'sieqv dorn yietc binc cangx heix, yietc binc baaux nzung dau jaax gorngv, Saulo daix mienh benx cin cin, Ndaawitv daix mienh benx waanc waanc. Bun cing gorngv Saulo daix duqv ziex cin dauh mienh, mv baac Ndaawitv daix mienh ziex waanc dauh nyei. Ninh mbuo hnangv nor baaux jienv nzung mingh, Saulo za'gengh qiex jiez haic mv deix mienh, weic zuqc mv deix waac mv horpc ninh hnyouv yaac aax. Ninh mbuo ceng Ndaawitv daix mienh aeqv, benx mienh waanc, mv baac gorngv ninh naaic daix mienh aeqv, benx mienh cin hnangv. Mv nzunc naaic ninh ziouc hnyouv mv daaih aqv, ninh mv a'hneiv, ninh ziouc haiz qiex jiez. Ninh gorngv, Cuotv liuz guoqv zaangc, Ndaawitv aengx haih duqv haaix nyungc? Yiem wuov norm hnoi daaih, Saulo bungx m'zing mangc jienv Ndaawitv, se jangx mangc jienv samx jienv mangc gaax Ndaawitv zoux haaix nyungc, mingh haaix ndau, caux haaix dauh wuov nyungc wuov. Da'nyeic hnoi aengx maaih waac orqv nyei mienv daaih hoic Saulo. Saulo ganh yiem biauv yaac qaqv gorngv maiv nzang nyei waac. Ndaawitv hnangv yietc gau nor zuqc daaih patv daan baa bun Saulo muangx. Saulo nyei buoz nanv jienv cang. Saulo ziouc biu cang mingh yiem ninh hnyouv hnamv, yie oix nzopv Ndaawitv bangc njongc ding jienv aqv. Mv baac i nzunc Ndaawitv zungv simv ndutv mi'aqv. Mienh muoz-doic aac, mbuo nyei hnyouv jiez gorn oix caux Tin-Hungh doix-dekc. Mbuo nyei hnyouv jiez gorn maaih ceng-hlo nyei hnyouv. Mbuo nyei hnyouv jiez gorn zoux maux. Mbuo nyei hnyouv jiez gorn oix caux Ziouv doix-dekc. Liuz, zoux bun mienv yaac haih daaih hoic mbuo. Mv dauh Saulo ninh hnangv nor zoux. Jiez gorn ninh mv muangx Ziouv nyei waac, gunv zoux gunv camv, camv taux Ziouv maiv longc ninh zoux hungh. Liuz ih zanc maaih hieh guaiv ga'naaiv daaih hoic ninh. Ih zanc ninh aengx maaih hnyouv hanc Ndaawitv mi'aqv. Laaix ninh haiz wuov deix mienh baaux nzung gorngv, Saulo daix mienh daic benx mienh cin, mv baac Ndaawitv daix mienh daic benx mienh waanc. Weic mv deix waac zoux bun ninh ziang naaic maiv oix Ndaawitv, zoux bun ninh ziang naaic nzorng yaac maaih hnyouv hanc haic Ndaawitv. Weic haaix diuc mienh a'hneiv Ndaawitv gauh camv ninh? Ninh zoux hungh diex. Ndaawitv benx haaix dauh? Ziouc hungh ga'naaiv mienh oix zuqc ceng Ndaawitv gauh henv ninh, gauh haih ninh. Liuz dongh wuov ninh kouv nyei ziangh hoc, ninh yietv butv baengc nyei ziangh hoc, Ndaawitv oix zuqc daaih patv daan baa bun ninh muangx. Ninh zuqc bangc norm ziangh hoc, ninh oix zorqv cang daaih biu mingh nzopv Ndaawitv, bangc wuov njongc nzopv jienv bun Ndaawitv zuqc wuov daic. Ninh nzopv i nzunc mv baac Ndaawitv simv ndutv mingh, mv zuqc yaac mv mun. Mienh muoz-doic aac, hnangv mbuo gorngv nor, jiez gorn Ziouv longc mbuo zoux ninh nyei gong. Jiez gorn ninh heuc mbuo daaih, ninh ganh orn mbuo daaih, mv baac mbuo mv muangx waac, Ziouv yaac haih zorqv mbuo cuotv. Aengx maaih yietc nyungc, se gorngv mbuo mv faix fim, mv mbungh, mbuo zoux gong ndaangc, hnangv dauh ninh zoux hungh ndaangc, mv baac aav dangh aengx maaih siang-mienh bieqc daaih, maaih mienh a'hneiv ninh, maaih mienh ceng ninh, maaih mienh zanc-zanc zorqv mbuo mingh beiv caux wuov dauh mienh, zoux bun mbuo haih maaih hnyouv hanc siang-mienh. Mv gunv mbuo yiem laangz, mbuo yiem jiu-baang, maaih deix mbuo goux jiu-baang daaih lauh, maaih deix mbuo dorh leiz-baaix daaih lauh, maaih deix mbuo benx yietc dauh dongh wuov mienh maaih haaix nyungc yaac daaih bangc mbuo nyei mienh. Mv baac ih zanc aengx maaih ganh dauh gauh haih mbuo, gauh lunx mbuo, banh zeic gauh camv mbuo, ninh mbuo haih zoux cuotv ziex nyungc sic, mbuo nyei hnyouv haiz hnangv deix nor, mueic jieqv nyei fai? Mbuo zoux fin-saeng nyei mienh yaac fih hnangv. Mv gunv gorngv mbuo zoux gong daaih lauh, mbuo hnyangx-jeiv gox, aengx maaih siang-mienh cuotv daaih, gorngv leiz yaac gauh mengh mbuo, zoux ziex nyungc yaac gauh siepv mbuo, nzangc nziepv nyei jauv yaac gauh haih mbuo, cong-mengh gauh longx mbuo, mbuo nyei hnyouv haiz hnangv deix nor. Tov Ziouv bun mbuo mv dungx maaih Saulo naaiv nyungc hnyouv. Ninh hnyouv mueic jieqv, ninh nyei hnyouv qiex jiez Ndaawitv, ninh nyei hnyouv maiv buangv hnyouv weic zuqc mienh ceng Ndaawitv gauh haih, gauh henv ninh, zoux bun ninh ziang naaic mueic jieqv. Mbuo mienh da'faanh hnyouv yietv mueic jieqv haaix dauh, mbuo ziouc oix dangv jienv wuov dauh yaac oix zorqv wuov dauh nyei maengc. Nzunc baav mbuo mv haih gorngv zorqv mienh nyei maengc, mv baac mbuo zorqv mienh nyei njang-laangc njiec. Haaix nyungc yaac baac dangv duqv zuqc mienh nyei jauv mbuo oix dangv jienv. Hnangv beiv hnangv mbuo yangh jauv, mbuo buatc mienh yangh jienv mingh henv nyei, mbuo oix ndiqv norm ga'naaiv mingh torngv jienv ninh nyei jauv bun ninh caux bouc ndorpc. Fai mbuo deix zoux ziangx, hnangv jangx jiuv oix nziaauc nor, zorqv ga'naaiv mingh torngv jienv deix, torngv jienv ninh nyei jauv bun ninh yangh jauv aengx gauh donx, bun ninh aengx haih haaix jangx laaix deix jauv ndorpc mun. Maaih ziex nyungc dongh wuov mbuo haih dangv mienh nyei jauv, gorngv waac dangv, zoux eix leiz dangv, fai lorz waac daaih, lorz sic daaih dangv daaih hoic mienh, zoux bun muangx nyei mienh ga'laaic zoux gorngv dauh mienh za'gengh hnangv nor. Za'gengh maaih naaiv nyungc mienh hnangv Saulo nor, jiez gorn maaih hnyouv hanc, maaih hnyouv mueic jieqv, ninh ziouc za'gengh dongz buoz oix zorqv Ndaawitv nyei maengc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo dingh muangx dangh nzung ndaangc oc. Liuz dangh mbuo aengx manc-manc gorngv. Mbuo se benx Tin-Hungh nzoih daaih nyei mienh. Mbuo yaac benx Tin-Hungh nyei zien naamh nyouz. Mbuo yietc zungv maaih njien-youh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh zoux nyei fuqv. Laengz zingh Ziouv ceix bun yietc zungv cing nyei. Bun jiu-baang maaih za'eix, cing nyaanh caux cing ging, juangc jienv ceix ziangh buoz zaangc dorngx. Yietc zungv jiu-baang juangc jienv fu-sux, lomh nzoih daaih ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Tov mbuo yietc zungv juangc jienv ceng Ziouv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv jiu-baang, zuangx mienh muoz ganh deix zipv Ziouv, bun mbuo haih maiv dungx diuh hnyouv yiem Ziouv. Juangc jienv ceix Ziouv jiu-baang, jiu-baang ziouc haih longx. Mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei baengh orn. Mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei baengh orn. Mbuo se benx Tin-Hungh ceix daaih nyei mienh. Mbuo yaac benx Tin-Hungh nyei zien naamh nyouz. Mbuo yietc zungv maaih njien-youh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, lomh nzoih ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh zoux nyei fuqv. Laengz zingh Ziouv ceix bun yietc zungv cing nyei. Bun jiu-baang maaih za'eix, cing nyaanh caux cing ging, juangc jienv ceix ziangh buoz zaangc dorngx. Yietc zungv jiu-baang juangc jienv fu-sux, lomh nzoih daaih ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Tov mbuo yietc zungv juangc jienv ceng Ziouv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv jiu-baang, zuangx mienh muoz ganh deix zipv Ziouv, bun mbuo haih maiv dungx diuh hnyouv yiem Ziouv. Juangc jienv ceix Ziouv jiu-baang, jiu-baang ziouc haih longx. Mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei baengh orn. Mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei baengh orn. Mienh muoz-doic, mbuo muangx liuz nzung mbuo aengx gorngv taux, se gorngv mbuo nyei hnyouv mbuo mv bun Singx Lingh gunv, mbuo nyei hnyouv mbuo mv bun Ziouv zanc-zanc tengx mbuo zaah mangc, mbuo mv muangx Ziouv nyei waac, mbuo ziouc haih maaih mueic jieqv nyei hnyouv, hanc mienh nyei hnyouv, korv-fiqv mienh nyei hnyouv. Da'faanh mbuo maaih naaiv nyungc hnyouv nor, mbuo mv oix bun haaix dauh duqv longx. Mbuo maaih naaiv nyungc hnyouv nor, mbuo mv oix bun mienh ceng ganh dauh, mv oix bun mienh a'hneiv ganh dauh, mv oix bun mienh hnamv ganh dauh, yaac mv oix bun mienh tengx ganh dauh. Ging-Sou gorngv taux Saulo. Saulo gamh nziex Ndaawitv weic zuqc Ziouv caux Ndaawitv yiem mv baac leih nqoi ninh. Hnangv naaic Saulo heuc suiv Ndaawitv mingh leih nqoi ninh, yaac orn ninh gunv 1000 dauh baeng. Ndaawitv ziouc dorh baeng bieqc bieqc cuotv cuotv nyei mborqv jaax. Maiv gunv Ndaawitv zoux haaix nyungc ninh yaac zoux duqv cuotv nyei, weic zuqc Ziouv caux ninh yiem. Saulo buatc Ndaawitv zoux duqv nyungc-nyungc cuotv, ninh ziouc gamh nziex haic Ndaawitv. Mv baac I^saa^laa^en nyei zuangx mienh caux Yu^ndaa Mienh hnamv Ndaawitv, weic zuqc Ndaawitv zanc-zanc dorh ninh mbuo bieqc bieqc cuotv cuotv. Ninh youc gamh nziex, youc hanc, youc mueic jieqv Ndaawitv. Ninh cingx daaih daav za'eix daaih, suiv Ndaawitv mingh yiem ganh norm dorngx, leih nqoi ninh mingh. Liuz orn Ndaawitv zoux ndau wuov gunv 1000 dauh baeng nyei bieiv zeiv. Liuz bun Ndaawitv dorh jienv baeng bieqc bieqc cuotv cuotv nyei mborqv jaax weic leih jienv ninh mingh go deix, mv dungx daaih nitv fatv ninh mv oix buatc. Mv baac Ging-Sou gorngv gunv Ndaawitv mingh haaix zoux haaix nyungc yaac baac, ninh zoux duqv cuotv yaac zoux duqv longx, weic zuqc Ziouv caux ninh yiem. Liuz Saulo buatc gorngv, mv gunv Ndaawitv zoux haaix nyungc yaac zoux duqv cuotv, aengx jaa gamh nziex Ndaawitv. Mv baac mienh camv, I^saa^laa^en Mienh caux yietc zungv zuangx mienh a'hneiv haic Ndaawitv, weic zuqc Ndaawitv daaih zoux ninh mbuo nyei bieiv zeiv dorh ninh mbuo jiex mingh jiex daaih bieqc bieqc cuotv cuotv nyei. Liuz Saulo gorngv mbuox Ndaawitv gorngv, Naaiv se yie nyei sieqv-hlo, mbuox heuc Milaapv. Yie oix bun meih longc zoux auv. Meih kungx oix zuqc weic yie zoux daamv hlo tengx Ziouv mborqv jaax, weic zuqc Saulo yiem hnyouv hnamv, yie maiv longc yie nyei buoz hoic ninh. Yie bun Fi^li^saa^die Mienh hoic ninh hnangv. Liuz Ndaawitv ziouc dau Saulo, Yiem I^saa^laa^en Guoqv yie dongh haaix dauh? Yie nyei cien-ceqv fai yie nyei die nyei douh zong yaac dongh haaix dauh? Yie fungc haih puix duqv zoux hungh diex nyei sieqv-laangv? Nqa'haav taux ziangh hoc bungx Saulo nyei sieqv, Melaapv jiu bun Ndaawitv. Mv baac Saulo bun An^li^en Mienh, Me^ho^laa, longc zoux auv mi'aqv. Bun cing gorngv, dongh zinh ndaangc Saulo laengz nyei waac ninh gorngv, haaix dauh daix duqv Go^li^atc, ninh oix bun ninh nyei sieqv wuov dauh longc zoux auv. Ih zanc ninh oix zorqv ninh sieqv-hlo, ninh oix zorqv ninh wuov dauh sieqv-hlo Melaapv bun Ndaawitv longc zoux auv. Mv baac Ndaawitv gorngv, ninh se benx yietc dauh faix-fiuv nyei mienh. Ninh nyei die yaac benx faix-fiuv nyei mienh. Ninh nyei douh zong se benx faix jiex nyei mienh. Ninh mv puix duqv zoux hungh diex nyei laangh. Za'gengh taux ziangh hoc bungx dauh sieqv nyei ziangh hoc, Saulo ziouc dorh mingh bun ganh dauh mienh longc mi'aqv. Naaiv benx naaiv dauh Saulo zoux nyei sic. Liuz ninh yaac oix daav za'eix hoic Ndaawitv nyei maengc. Ninh bun Ndaawitv zoux baeng weic oix bun Ndaawitv zuqc mienh daix daic. Ninh paaiv Ndaawitv zoux ziex nyungc gong bieqc bieqc cuotv cuotv nyei, weic oix bun mienh hoic Ndaawitv nyei maengc. Liuz aav dangh Ndaawitv za'gengh daic nor, zuiz mv daaih taux ninh yaac mv guoqv taux ninh. Ninh hnangv nor funx, ninh cingx daaih hnangv nor zoux. Liuz aeqv, zoux bun ndo waac ga'nyiec nyei mienh dongh wuov maiv zeiz a'hneiv Saulo wuov deix ziouc a'hneiv haic, hnamv haic Ndaawitv aqv. Weic zuqc Saulo ninh gorngv, Yie mv longc yie nyei buoz hoic ninh lorqc, yie oix bun Fi^li^saa^die Mienh hoic ninh hnangv. Mv baac mbuo mangc gaax ninh za'eix, ninh aengx daav jienv za'eix zorqv Ndaawitv nyei maengc. Saulo nyei sieqv ganh dauh sieqv se Mi^kaan hnamv Ndaawitv. Maaih mienh mbuox Saulo, Saulo yaac horpc hnyouv nyei. Saulo yiem hnyouv hnamv, Yie bungx yie nyei sieqv bun ninh, weic bun ninh nyei sieqv hnangv hlaang hlopv jienv ninh. Fi^li^saa^die Mienh nyei buoz ziouc haih hoic ninh aqv. Hnangv naaic Saulo ziouc gorngv da'nyeic nzunc mbuox Ndaawitv, Meih oix zuqc zoux yie nyei sieqv-laangh. Saulo gorngv mbuox ninh nyei bou, Oix zuqc bingx jienv gorngv mbuox Ndaawitv, Hungh diex a'hneiv haic meih. Hungh diex nyei yietc zungv bou yaac hnamv meih. Hnangv naaic meih gunv zoux hungh diex nyei sieqv-laangh aqv. Saulo nyei bou ziouc zorqv naaiv deix waac gorngv mbuox Ndaawitv muangx. Mv baac Ndaawitv gorngv, Meih mbuo laaic zoux hungh diex nyei sieqv-laangh se faix-fiuv nyei sic fai? Yie benx mienh jomc mienh, maiv maaih haaix nyungc mengh hoc nyei mienh. Saulo nyei bou mbuox Saulo, Ndaawitv hnangv naaiv gorngv. Saulo gorngv mbuox ninh mbuo, Meih gunv hnangv naaiv nor gorngv mbuox Ndaawitv, Hungh diex maiv longc haaix nyungc leih ging. Kungx oix longc Fi^li^saa^die Mienh nyei 100 norm jai-zueiv ndopv hnangv, weic jaauv siou bun hungh diex nyei win-wangv. Saulo daav za'eix bun Fi^li^saa^die Mienh nyei buoz daix Ndaawitv. Ninh se hnangv nor daav za'eix. Sieqv hlo ninh laengz liuz mv baac ninh mv bun, ninh bun ganh dauh longc mi'aqv. Mv baac yaac aengx doix jienv ninh nyei wuov dauh sieqv Mi^kaan hnamv Ndaawitv. Mienh yaac gorngv mbuox Saulo gorngv Mi^kaan hnamv Ndaawitv. Ninh ziouc za'gengh haiz a'hneiv nyei. Ninh gorngv, hnangv nor ninh daav za'eix bun Mi^kaan, Ndaawitv longc zoux auv, weic oix dorh Mi^kaan daaih nduov haaix jangx zoux hlang-hlopv nduov jienv Ndaawitv liuz aeqv, ninh haih hoic duqv zuqc Ndaawitv nyei maengc. Ninh oix bun Ndaawitv mingh daix Fi^li^saa^die Mienh. Ging-Sou gorngv taux longc wuov m'jangc dorn nyei diqv dien dueiv mueiz nyei ndopv, liuz aeqv, tengx ninh jaauv siouh bun ninh nyei win-wangv. Longc 100 norm bun cing gorngv oix zuqc daix 100 dauh mienh, 100 dauh baeng fai 100 dauh m'jangc dorn. Wuov dauh bou ziouc dorh mv deix waac mingh mbuox Ndaawitv. Ndaawitv ziouc buangv hnyouv zoux hungh diex nyei sieqv laangh. Dingc ziangx nyei ziangh hoc maiv gaengh taux, Ndaawitv caux ninh nyei mienh mingh daix 200 dauh Fi^li^saa^die Mienh. Ndaawitv ziouc dorh wuov deix mienh nyei yietc zungv jai-zueiv ndopv daaih dorh buangv soux mouc bun hungh diex. Dorh jienv daaih hnangv jangx benx loz-ging liuz weic ninh haih duqv zoux wuov hungh diex nyei sieqv laangh. Saulo ziouc zorqv ninh nyei sieqv Mi^kaan bungx bun Ndaawitv longc zoux auv. Saulo mangc yaac hiuv duqv Ziouv caux Ndaawitv yiem. Saulo nyei sieqv Mi^kaan yaac hnamv Ndaawitv. Saulo ziouc gauh fatv gamh nziex Ndaawitv. Hnangv naaic, Saulo zanc-zanc zoux Ndaawitv nyei win-wangv. Fi^li^saa^die Mienh nyei baeng-bieiv zanc-zanc cuotv daaih mborqv jaax. Maiv gunv ninh mbuo cuotv daaih mbu'ziex nzunc, Ndaawitv mborqv hingh gauh camv Saulo nyei zuangx baeng-bieiv, Ndaawitv ziouc duqv mengh dauh hlo haic. Mienh muoz-doic aac, Saulo nyei hnyouv, ih zanc ninh se mv maaih haaix nyungc hnyouv dongh waac oix zoux longx bun Ndaawitv. Ninh kungx haiz yietc binc mueic jieqv, yietc binc gamh nziex. Daav za'eix daaih hnangv haaix nor haih zorqv duqv Ndaawitv nyei maengc. Ninh hnamv daaih zorqv duqv Ndaawitv nyei maengc nor, nziex mienh aengx hnamv ninh, a'hneiv ninh hnangv zinh ndaangc nor mv bei. Mv baac ninh zoux nyei zuiz gunv zoux gunv hlo, gunv zoux gunv camv, yaac gunv zoux gunv ndo jienv mingh. Ninh nduov Ndaawitv mingh daix Fi^li^saa^die Mienh. Ndaawitv yaac mingh daix. Yietc nzuonx daaih ninh gengh bungx ninh sieqv bun Ndaawitv mi'aqv. Mv baac ninh nyei hnyouv corc se maiv gaengh nqaai, weic zuqc mienh gauh fatv hnamv Ndaawitv. Ging-Sou gorngv taux zuangx baeng-bieiv a'hneiv haic Ndaawitv, weic zuqc Ndaawitv za'gengh gauh henv ninh nyei ziex dauh nyei baeng. Ndaawitv nyei mengh yaac gunv zoux gunv hlo jienv mingh. Mienh a'hneiv haic Ndaawitv, weic naaiv zoux bun Saulo gunv zoux gunv gamh nziex, gunv zoux gunv mueic jieqv, gunv zoux gunv hanc. Ninh zungv maaih ziangx baengc aqv, mv baac ninh nyei hnyouv mv dingh liouh nyei hnangv nor zoux. Mienh muoz-doic aac, loz-mienh se gorngv maaih hnyouv hanc siang-mienh, mbuo mv laengz gorngv Ziouv heuc yietc dauh mienh daaih, Ziouv maaih gong bun ninh zoux, yie maaih nyei gong zoux. Liuz Tin-Hungh mbenc ziangx nyungc-nyungc bun dauh dauh ei ninh mbuo nyei banh zeic, ei ninh mbuo nyei zingh nyeic. Se gorngv mbuo nyei hnyouv maaih naaiv nyungc hnyouv nor, mbuo yaac mv oix bun haaix dauh cuotv daaih gauh maaih mengh mbuo. Mv gunv mienh cuotv daaih ndongc haaix haih, ndongc haaix henv, mbuo yaac caux ninh zoux win-wangv, zoux bun mbuo ganh nyei hnyouv, zoux bun mbuo ganh maiv maaih baengh orn. Tov Ziouv tengx mbuo mv dungx maaih naaiv nyungc hnyouv orqc. Mienh muoz-doic, hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc mi'aqv. Hnangv naaic tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Baengh orn nyei yiem. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5万. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号，27，编码，5万。